Hello, my dear viewers. Welcome back to my YouTube channel. Mari kising te manai song. Tini balay kino important o katal blog. Norok ni bagay tupay ka ang balay kino saksak ni bagay o mo balay kino important blog. Ang leng puno try klayo edit kanya bagay. Dati no YouTube o upload kanya bagay o mo kaisa memorable moment eba ka memory tongrek na bagay ke norok choyawoi puilan chimi pai thak jora nai chongdi chung ommo kaisa chubachu nangkuk nai takhuk taibukuk songno chubachu rina bagay chung thangai tongo ommo ke norok puilan chimi pai thak jora logi redi haike norok saimanai haike norok nuknai balai kono hambai ini Sip Thakur para kami wo jeng sok paika ini ni oje ri bakmung bakai awang ata bakmung ni o panda actually jung panda ni tipang botong jak dia ge jotono no hambai or ni je khorokni chini takhuk tam bumung demo ponjit debarma takhuk ponjit debarma no hambai ei Sondaram debarma no hambai borong ni tuidul mung bai no tini o panda sambop klaimangka tai ano logi rena bagai tai cubana bagai tini logi tongo borong genang MDC Gones debarma ni logi song bono bo belai kana ang hambai ya pharo ano logi rima bagai teibo specially hambai ya pharo tini takhuk molin debarma bini asu samung kebang kibuwi bo logi ri phaima bagai bono belai kana pipeline hambai tei bo hambai ya pharo tini oro tini short time mo tini ring horma bai tei borok ni nangkuk mani bagai no tini borok phai sopai ka norok no bodo to no belai kono hambai ya pharo kong ke hai anga su kokolok saya jung portik bosor eba ke every year portik bosor ang chaito kitungo tini chuk ya takhu bukuk songno je chuk ya mane Christmas eba ke tring masing jora paina musung bo paime ya haya diba ingke abo hai chaitok ma bagai ang portek bosor no chaitok ma bagai ang tini taklai yang o phaisnai wasa phono phaya komne ang phai sopaika actually o mani ro ani sasung niya ano every year am tuike chubama nukma bagai chini takhuk bukuk song ano chubama bagai ang abo hai sombop khlai mangka ani butongo te orot awang ya pharnai ata moida ya ata ya pharnai chini o video ni bisingtei ebaka o YouTube ni bisingtei social media ni bisingtei ang belai keno hambai ya pharo chini takhuk topon debarma bo o ata bebang no ani bisingtei chini lukurok no chubadi hne ya pharma bagai bono belai keno hambai ya pharo te chini bukuk ko ekjon tongo ang tabok o jorao mutumaya an yakti borok riya pharka nong ni aro kusuk rena bagai borok no bo belai keno hambai ya pharo te angulo mutumangkai kaisa ni bumung norok no hambai ya pharnai karon tam ni himbale norok ni cubacu man ya hangke ang bo amsuke khai mangala khamu awan ben belai keno hambai ya pharo nge phadi jing tabuk baglai sinai je mansak norok bo ang khaklayo je manmeni norok khabaya sakhana hnai tai hamari jungno hamari ruwana hnai ang mane nong ni thani ang koimung narago asukok sawin jutono hambai ke jungoro jara cakra cela rokno jung pakna ni ya pharna cheng laikha ge norok choyoi nai chongdi ge yagulo jung cakra jukno baknai yagulo jung cerai ti jara half boys eba ka mane cerai te sa bri cerai no baknani pai thako jung baklai jung thanglai ni ta ke norok choyoi nai chongdi
Kono punya apa doh? Nono apa dari nai? Aja kamu semua nih doh. Sing dodo ya kalau lain kisah bawa betul. Hasil selama ini kita kalau. Semua kemarin di doh, asimbar di doh. Boleh kundo loki. Basin loki nih. Ya. Ya kita nih. Nih apa dia basinnya? Boleh si konti. Boleh mau loki. Dua kok. Ayo Budi nih. dia yang sama itu. Mau loki. Bukan pergi masuk. Kau berapa loki? Boleh kok. Dua kopi. Ya. Ada hamzah kan? Hamzah kan? Dia cibai di doh. Cibai di cunun doh. Bumung sejak kembali. Sakal bala. Nanti sakal yang pada. Basket. Oh. Apa sih yang itu guru gue apa takar tola tuh kabut itu nongkrong yang rongaran tuh nongkronan tuh. Wajah sakal di keler. Taku molin. Ini nih program baheng jaka. Program tuh sukses. Tuh taham nong jaka. Tang ingke. Sipta berparan nomor gua pun ni sahida mote. Manka. Tai bong ni sahida mote man mana tu ibu ni khusino nugui. Balai keno khatong thoka. Abon bagai omahai. Program khaiman kahangke. Jeta manai rong ni khusi nu khangke. Bagnai rong ni bo. Balai keno tong thogo. Bus kango tai bo. Wan sugui yakli senan bagai bekha Macai tok lai ne ja. masa cumai. Ke amti wasu thangkai bekha bo miliwo get together haingo maya bo bariu hayada. Kini borok busu jora. Bigirawo tongkho. Abo bo kaisa saimano. Abon bagai jeng busu jora kelugi tongkho. Kau sok jora. Abo bo kaisa sini saimanan dorkar. Abon bagai haganang lukurok. Oba haike bising habai. Je hakwar bororok. Oba haike suba soriman khai. Norok bo saimanai. Sini borok tabusok jora kamung cumung. Kerikhe busuk jora titong. Abo norok saimanai. Tei ka sakot kok et khanyam sungo. Mane cubadi tei borokno bukha bacara di. Bola mati ke mane buino depend khayawoi. Sak bacawoi. Mane abo hai bo kaisa mane awareness hai khlai makai program arrange khai awareness khai makai chanai hai diba abo benang kok ya diba na Nango. Tamni male salbrum chungno mane buir phai chuba phayan hane amti asa tongkhang ke chungtai basai miya Maya. hai diba abo bo kaisa awareness program hai ke
गामिनि बर'रकनो coba ma bising tui bekhama basar nai sak bai sak nije basanan bagibo masai tongnai mai chai tongnai o birman ni yakni ang bahagi yogoi manai yes abo nijini sak sago chai tong gori hingke wan sogi nung busang ya bir saya hingke o bigra ba o gori ni yakni sing yogoi mai yok manglak oboni bagai जों बुनि चुबा सनो नासिगि बसुं निया nasing simi tong ya ta आबुन बागै साक साक बासनान बागै बसुं बुसखांगो साइतो गय मा हिमनाय चेस्टा मा खायनाय ma khanyai bo coba ma haike ang bo haike coba ma nai salsa abo suma khaprum lai nyai साक साक बाय बासान मानिं खा आबो बेलायके भबिष्यत काहाम kaham आबुन बागै साइमन जे निजि साक बाय थां खालाय बासामानि परिश्रम दिनि नों साइमानाय कस्ट जिनिस नों साइमानाय আর গরৈ হিমানিব আ জিনিস নং সাইমানাय saimana কারণ correct tingoi ya biri ragi basa mane abo sobje gori hingtinibo nung abo maya momdar jinis abo nin thani tongnai abon bagai hadi sung saitok layana sak bai basa woi jini nu khungno develop khanen bagai sung ma saitok lainai plus abo haikina sung buskango jini busaboti soba saba phainai निजि फुनुगै गलां थांबाय आंके आनि बुसा आनि सुख बरबो आनि जेनेरेशन नन तंनाय आबन बागै जों जेनेरेशन जों मासलायनाय maslanyai hambai